Ам моюнга хамаарыштыр болза, база колдуу кол утказы-ла дөмей-дир ийин. Көрүңер даан. Холувусту кезээде көдүрүпкеш, ыңай ажыдып бээр чүве бо. Бээр көдүрер, быжыгланааш турар болуп тур. Ону суларадырда, нугуур болза, ийе, ол бо нугуп ынаар база-ла белен, ынаар дээш чок. Ынчалдыр нугуулааш. Ынчалдыр нугуулааш. Хая көрнүп аас болза, бо чаарын чурумувус аразын база ынчалдыр нугуулап болур бис. Ол нугууру-даа канчап оон берге эвес. Ол ам кандыг шыңганнарны ажылдадыры, көрүңер, кезээде көдүрер шыңганнар ажылдап турар чүве бо, холду. Чугаалаанывыс ышкаш, холдуң-даа даянып-даа сөөгү чок, аксынап турар бо. Ол аксынап турар холду бо шыңганнар көдүрүп ап тур. Трапециевидная, мраморидная дээш, бо мында шыңганнар чоруп тур. Ол шыңганнар көдүрер болза, ону дыштандырарда адаанче бадырар шыңганнарын эки ажылдадыр херек. Бээр холду адаанче бадырар. Ынчангаштың анаа ынчалдыр тудааштың, кыдыгларынче сугза, ынчалдыр иткелгейн, ынчалдыр. Ол ынчалдыр. Ол бээр бадып тура орган, бээр ынчалдыр. Ынчаштың бо холду ынчалдыр тудуп алгаштың, бо ийи кыдыынче ынчалдыр бо туттарын чаа базылаарга база эки боор. Оон базып алгаш туруп база болур. Бо шыңганнарны быжыгланыр ажылдан шимчедир ажылда шилчидер дээр болза, ол-дур. Оон ынчалдыр туткаш, анаа ынчалдыр, чүү ынчалдыр ажылдадып болур силер. Бо холуң шуут ындыг, шуут ындыг белен болбас кылдыр дээр болза, чүү холду ынчалдыр базып алгаш, анаа. Ол база чээрби, 30 хире катап ынчалдыр шимчеткилээр силер. Бо талазынче шак ынчалдыр. Ол нарын ындыг чүү чок. Кандыг шыңганнар, кандыг шимчээшкиннер бар болдур, ону кылыр. Көрүнүр шимчээшкиннер база бар бе? Ол чүве болза ынчалдыр анаа. Ол кол-ла чайган коргунчуг улуг аарышкы-дыр бо ужурлуг. Анаа дам-дам баар ындыг аарышкы болза, анаа бичии херилген минниишкин үрезилиг. Бичии шыңганнар бичии херилип турар ышкаш, ол чайбас. Ол-дур база ынчалдыр оожум анаа. Оожум база ындыг болур. Ам аргаңар, үеңер бар болза, оожум чааргар база чогум эки боор. Ол ындыг нарын берге чүү-даа чок болуп турар ийин. Ынчалдыр ажылдаткылааш, ооң соонда херер дээр болза, ындыг. Көрүңер, бо хол бажыңарда мынчаар тырткаш, бээр тырткаш-тыр. Кайы хире болдунар-дыр, ханан анаа ынчалдыр чии тырткаш, аарышкы болбас-тыр. Бажыңарны бээр идер силер оон. Бээр идер, база тудуп турар, бо изометрическая релаксация-дыр бо. 3-4 секунд идээш туруп, туруп, сос алгаш, чиик хере тыртар. База аарышкы чүү-даа турган чок. Ынаа чиик-ле херилгенче боор. Ол. Анаа оожум. Ийи-үш катап. Улуг аарышкы турбас ужурлуг. Бээр идер. Чаа. Бээр. Чаа. Шак ындыг ол, көрүңер даан. Берге чүү-даа чок, ынчалдыр хан шыңганнарыңар дыштаны бээр, суларай бээр, шөлүй бээр, чемнени бээр. Ындыг боор болуп турар. База-ла катап-катап, ону шуут катап-даа олур мен ханда. Аартып чии эгелеп бар турар үеде чедир. Шуут коргунчуг аарты берген үеде ону кылырыңарга хоржок. Ону кылбас херек. Шуут күженип, дам-дам хөй кылыр болзумза, эки боор деп чүве чок. Анаа үш-дөрт катап-даа кылып каар болдум. Бээр көрүндүрерде база шак ындыг бээр. Силер ийи ааш көрүнүп аас туруп турар силер. Көрүнүп аас туруп турар. Сос салып турар, чиилер сос салып турар. Чиилер бээр ийиптер. Шуут оорат болбас болза, анаа чиилер болзун. Ынаар көрүнүр. Холга бербес, оон хол бажың көрүнүп чоруп турар. Холга ийи аас турар. Сос алгаш, чиилер деп тур. Ол сабай турар. Бо каалсын. Бо бээр көрүнүш ындан база. Чиик көрүнгеш, бээр сос салып тур. Иткеш, сос салып тур. Иткеш, сос салып тур. Ол ындыг нарын ындыг чүве-даа чок. Ооң соонда бо артыкы шыңганнар бар. Артыкы шыңганнар бо мында. Ол шыңганның ажылы болза мындыг апарган, көрүңер даан. Чүгле бо мынчаар сгибатель, короткий сгибатель, разгибатель дээр, чолгак сыгакчы болгаш көндүрүкчүлер дээр. Ол мынчаар. Шуут мындыг эвес, чүгле мындыг шимчээшкин болуп тур. Оон ам үр олурарда мындыг болгай бис. Ынчап баарса, колдуу-ла бо чолдак бо артынче сыгар шыңган кадып алган ындыг чогум-дур ол. Ону херерде ынчаптар бис. Бо чуштуувус бар, бо сөөгүвүс бар. Сөөгүвүстүң кырындан ам баштай ону мынчалдыр ноктун ап болур бис, эптиг ноктун ап алгаштың, ынчалдыр. Оон бо сөөктү мынчалдыр тудуп аар бис. Тудуп аар-дыр бис бе? Оон чиик мынчалдыр куду тудар, көрүп тур бис. Оон моон тудуп аар. Ол ындыг боор. Ооң соонда киир үнгеш, өрү көөр бис бээр. Өрү көргеш, бичии мынчаар тыртар бис ам бажывысты. 1, 2, 3, 4 секунд дээш, ооң соонда үндүр тыртып тургаш, куду көрбес шаам, бичии мынчалдыр тыртыптар бис бажывысты. Ынчалдыр. Ынчалдыр. 1, 2, 3, 4, 5 дээш, суларадып, хере тыртыптар бис ол шыңганны. Ынчаарга дег эки дыштаныр, сулараар боор ынчалча. Ону кылырда дархан ам кырыкы ындыг кылын хериңер уштуп каап-тыр силер, ооң соонда ынчаар бо дег дүрген шыңганнарны суларадыр ындыг аргазы-дыр. Ынчалдыр. Ортузунда хендирбе сөөктер бар, кыдыында бо доктаар шыңганнар бар. Сөөктүң бо баш сөөгүнүң дөзүнден эгелээш, оларны бо мынчалдыр салааларынга чиик кадык кылдыр тудуп алгаштың, чиик базыптар силер. Шуут аарышкы эвес, шуут кошкак база эвес силер. Баскаш, ынчалдыр куду анаа сыгыптар силер, бо шыңганнарны оожум элээн базааштың, дүрген эвес. Дег оожум мынчаар чорзарыңарга, дег дыштаныр боор бо. Бээр бо, ол чарыгның шыңганнарынче. Бо моон база дег бо шыңган-дыр, бо салааларын мынчаар алгаштың. Бо сөөктүң кыдыындан чымчак шыңганнарны базып алгаш, сыгып чоргузар. Бо бичии-ле ындыг аарышкы боор. Ол ынчанган соонда дег дүрген ханы анаа эки суларай бээр, чүгээрти бээр, шуут ынчаар шимчедириңерге ханы үш чаап бажы чымчай бээр боор. Ындыг боор. Ханы чогум-на колдуу-ла демги шыңганнарны ажылдадыр чүвелерни кылыр болзуңарза эки боор. Бо демги бо чугаалап тургаш, бо мынчаар идип алгаш, мынчаар ай тур, бээр баар, бээр баар дээш. Ханы албан-даа шөйүп турбас болза, айырбас, үеңер бар болза, ханы бичии шөйүп болур силер. Ам база катап сагындырар чүве дээрге, ол бо шупту чүвени кылыр чүве дээрге-ле шуут бергедир аарты берген үеде кылбас чүве-дир. Чүгле бичии ыстап бар дээр үеде кылыр. Азы болза шуут бергедир аартаан соонда экирий бээрге, бичии ындыг артып каан аарышкы-дыр-даа, кылыр чүве болуп турар. Ол ынчангаштың кылып турар үеңерде база улуг аарышкы болбас, турбас ужурлуг. Дам баар ындыг аарышкы турбас ужурлуг. Анаа бичии херлип турар ындыг миннивээннер турар ужурлуг. Бичии-ле оожум анаа боор. Оон хөй күштүг кылыр болзумза, хөй кылыр болзумза, эки боор деп ындыг чүве чок. Анаа бичии-ле чугаалааным ышкаш 3-4 секунд идип алгаш салыптар, үш-дөрт катап кылдыр. Ындыг боор. Ынчангаштың ол-дур ол. Үен-даян ора долгавас, оожум чүвелер кылыр.